Lalela nkazana, noma ukhipha isisu, isisesebuhlungu isisu, useselobuhlungu bakhona, kodwa nxa uvuma uphenduka ufulathela konke khathesi, so loba usavuza igazi, as long as ungaphenduka. Noma udla abantu, lalela ngikutshele, noma ugebha amangcwaba, uthufukula imizimba yabantu udle, noma uyisonto esibi njalo, kodwa nxa uphenduka kuphela. Lalela bhuru wami, njwana ngikutshele, nxa uphenduka kuphela khathesi, so uzabonisa imanga, uJesu uyakuthethela. Usuthi ngizabona mphayimbayi, ngizabona kusasa, ngizabona ngomnyaka ozayo. Okutshela ukuthi uzabe uphila mbani? Umhlaba suphelile lo. Phenduka ndoda, memeza njengoBhathimeyo wakhala, wezwiwa nguJesu, uJesu wema. Ngiyalibingelela lonke isihlobo esithandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nanti ithuba la kusihlwa elokuthi sidibane njalo sikhumbule iPhasika. Asicimezeni amehlo siphiwe umthandazo ukuze siqhubekele phambili ngokufunda ilizwi likaThixo. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, Nkosi yami, siyakubonga ukusivumela ukuthi siqhubekele phambili ngendaba yePhasika, sisizwa ngokuvuka kwenkosi yethu Jesu. Baba, kwakuyinjabulo eJerusalema ngalezi nsuku nangalezi zikhathi ngesikhumbuzo esikuso Baba, bonke abazalwane bejabula bethokoza ngenxa yobuhle bakho Thixo wami. Sibusise nathi leyo njabulo igcwale ezinhlizweni zethu. Njengoba sisesezweni thina Baba. Yelula isandla sakho ke usebenze enhlizweni nasezimpilweni. Baba wami, imisebenzi emkhulu owayenza usekhona lapha ezweni, siyakholwa Baba ukuthi uyayenza futhi namanje, ngoba nguwe izolo namhla naphakade. Nanka bobaba, nampa bomama, nanka amajaha nezintombi, abanye kabakasindiswa. Zala kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla, uvuselela amaKristu Baba, usebenze imisebenzi emangalisayo, uphilise abagulayo. Ngicela lokhu konke Baba ngokukholwa ngoJesu minjalo kuze kube phakade. Amen. Zihlobo ezinhle, siyabingelelana, siyamukelana namhla ntambama. Haleluya, uJesu Kristu uvukile kwabafileyo. Inkosi ivukile. Haleluya, injabulo ekhona iyamangalisa. Kodwa kangazi kumasotsha lawana ayemlindile laphana ukuthi kambe bezwa njani. Phela kuyakhanya ukuthi madoda, nxa indoda ade usithi uyibulele wayiqeda, kuthi uyivukile, ikhona somewhere. Angithembi ukuthi amadoda lana ayihlaliseke kahle, bebona ukuzamazama komhlaba uJesu esifa, baphinda babona ukuvuka, uhlobo lokuvuka akwenzileyo. Ha, babeqhaqhazela impela. Kodwa injabulo kumaKristu, injabulo kwabakholwa kuJesu. Haleluya, siyambonga uThixo. Asike sizwe ngendaba kaJesu esevukile kwabafileyo. Khathesi sizafunda encwadini kaLuka, incwadi kaLuka sonke masinyane. Luka chapter 24, sifunde kuverse 13. Bheka, lolo suku ababili kubo bemuka beya emzini othiwa iMawu, okude neJerusalema amastadio 60. Bakhuluma ngakho konke okwenzekileyo. Amadoda la ayesephuma esuka eJerusalema, indaba isemlonyeni. Haleluya, bayakhuluma ukuthi uvukile uJesu, kodwa abakamboni. Manje nansi isimanga, basuka eJerusalema baya eMaus, bahamba bekhuluma ngakho konke okwenzekileyo. Kwathi besakhuluma, verse 15, bebuzana, wasondela uJesu uqobo wahamba nabo. Haleluya. Besakhuluma sihlobo sami, besabuzana, besaxoxa ngoJesu, bekhuluma ngakho konke okwenzekileyo. Haleluya, bebuzana, lithi lizwi likaMlimu, wasondela uJesu uqobo wahamba nabo. Amen. Usondela yena uqobo, ngoba kukhulunywe ngaye la. Khumbula phela umbhalo uthi wona, lapho kubuthena ababili noma bebathathu ngegama lami, ngikhona phakathi kwabo. Nanka amadoda la endleleni sihlobo sami, bakhuluma ngoJesu. Lapha akhulunywa khona uyavela. Haleluya, nangu usevelile, usefekile, ufikile yena uqobo. Hathi ingilosi yakhe, yena uqobo. Hathi ingilosi uGabriel, yena uqobo. uJesu uyasondela xa igama lakhe lingaqanjwa. Xa abantu bangabuthana babili noma bebathathu ngegama lakhe, uyasondela uqobo. Haleluya. Kodwa efika kulamadoda, asiza ukuthi kwahamba njani. Verse 15, kwathi besakhuluma bebuzana, wasondela uJesu uqobo wahamba nabo, kodwa amehlo abo ayebambekile bangamazi. Wathi kubo, izindaba zini enikhuluma ngazo nihamba ninyukumele na? Omunye igama lakhe linguKlopas waphendula wathi kuye, nguwena wedwa yini ohlezi eJerusalema ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na? Wathi kubo, izinto zini na? Bathi kuye, nguJesu waseNazaretha, obengumprofeti, enamandla ngemisebenzi nangezwi phambi kukaThixo nabantu bonke. Nokuthi abapristi abakhulu nababusi bakithi wamnikela ukuba alahlwe afe, bambethela. Kodwa besithemba sithi nguye oza kuhlenga abaIsrayeli. Kepha kunalokhu konke, namhla sekuwusuku lwesithathu lezi zinto zenzekile. Yebo, abesifazana bakithi basimangalisa ababeye ethuneni kusasa bengasifumani isidumbu sakhe, beza bathi babona izingilosi ezithi usaphila. Njalo abanye kwabakithi bemuka baye ethuneni, bafumana kunjengokutsho kwabesifazana, kodwa yena abambonanga. Verse 25, wathi kubo, nina ziwula, nilibale enhliziyweni ukukholwa konke abakutshiloyo abaprofeti. uKristu ngaba engahlupheki lezi zinto angene ebukhosini na? Waqala kuMosi nakubaprofeti bonke, wabachasisela okushunyayelwe ngaye emthethweni, okushunyayelwe ngaye emibhalweni yonke. Haleluya! Nanka amadoda ahlangana noKristu, nanka amadoda ahlangana noKristu. Manje xa behlangana naye uyabatshela indaba ezimangalisayo, ukhuluma ngaye, uchaza ngaye emselufu, uyakhuluma ngaye ngoba yena ungumbhalo vele, yena uyiziprofito zona lezo. Haleluya! Yona le imbhalo abatshela ngayo, aqalela khona lemva kuMosi nabaprofeti, wayekhuluma ngaye. Haleluya! Ngoba yena uvela ungumbhalo. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya! Lamadoda amangala uJesu bekhulume ngaye, nangu thutshu, kodwa amehlabo ayefiphele, abambona. Sihlobo esithandekayo, ngiyakuthandazela nawe ukuthi inkosi uyibone namhlanje. Abanye abantu bayahamba enkonzweni kuyefundwa ilizwi likamlimi, baphume bengambonanga uJesu. Abanye abantu bayafika lapho kutshunyayelwa khona ilizwi likamlimi, abamboni nix, abamuzwa, ngoba bathi babona abafundisi. Abanye bangafika enkonzweni babona abahlabeleli, abanye bangafika enkonzweni babona amadikoni, abanye babona izigqoko zabantu, abanye babona okutshiyatshiyeneyo, baphume lapho bebamba inkulumo engasiyo lizwi likamlimi. Inkosi mayisisize, zihlobo zami, ivule amehlo ethu nxa sisondela phambi kwenkosi. Haleluya! Ivula amehlo ethu simbone uJesu. Inhliziyo zazivutha behamba besiya eMausi, besiya ngakibo, kodwa bekhulume ngoJesu, wavela yena uqobo, wahamba nabo, wababuza ukuthi bakhuluma ngani. Bamtshela indaba ezenzekileyo eJerusalema, besithi lolu lusuku lwesithathu izinto lezi zenzekile. Base bekhuluma lapha amazwi amangalisayo ngendlela abakufaka ngayo, kuyangibusisa. Bathi bona, verse 22, yebo, abesifazana bakithi basimangalisa ababeyethuneni ekuseni. Uyakuzwa lokho? Abasifazana bakithi basimangalisa ababeyethuneni ekuseni, bengasifumani isidumbu sakhe, beza bathi babone izingilosi ezithi usaphila. Haleluya! Abomama ngosuku lolo lwanamhla lwangesonto bahambisa indaba ezimangalisayo, bakhuluma ngokuvuka kwenkosi, bakhulumisana lengilosi, yabatshela yathi amukho lapha. Haleluya! Uvukile umsindisi. Nabo Clopas namba bayahamba nomngane wakhe, sebexoxela isihambi lesi, kanti batshela umnikazi wezinto, bakhuluma ngaye yena lo sefikile. Igama lenkosi malibongwe. uJesu ungakhuluma ngaye uyavela. Khathesi sikhuluma ngaye, so usekhona khona khonapho lapho khona uJesu sefikile, yena uqobo, yena sefikile. Haleluya! Ngiyakhuleka, ngiyancenga inkosi, ngiyathandaza ukuthi inkosi ivula amehlo ethu simbone uJesu namhla ntambama. Haleluya. Bahamba ke, yaqhubeka uJesu wasesenza into emangalisayo. Umuntu lo muntu wemzini lo bangamaziyo lo, verse 27, waqala kuMose nakubaprofeti bonke. Uyayizwa indaba enjalo? Wakhuluma ngoJesu embhalweni kusukela kuMose nakubaprofeti bonke, wabachasisela okushunyayelwe ngaye emibhalweni yonke. Sihlobo esithandekayo, zwana intshumayelo kaJesu ukuthi ikhuluma ngani. Kukhulunywa ngoJesu, naye ukhuluma ngoJesu kusukela kuMose khonale nasemibhalweni yabaprofeti khonale, wabachazela imibhalo yonke ekhuluma ngaye. Oh, lamadoda ezwa intshumayelo kaJesu, haleluya, evela nqoba, haleluya, ephethe amakhiye okufa neHades. Igama lenkosi malibongwe. Intshumayelo yakhe wabachazela, haleluya. Oh, inkosi mayingisize ngingachumayele enye into, ngichumayele ngoJesu kuphela. Haleluya. Kuhle ukukhuluma ngoJesu, kuhle ukukhuluma ngomsindisi. Ungakhuluma ngaye uyafika, ungakhuluma ngaye uyavela, ungakhuluma ngaye uyasebenza imisebenzi yakhe. Haleluya. Ake sikhulume ngoJesu inkosi yamakhosi. Ake sikhulume ngoJesu umbusi wababusi. Ake sikhulume ngoJesu umhlengi nomsindisi nomkhululi wezwe lonke. Sihlobo ezithandekayo, akakho omunye omiswe nguThixo omaphakathi kwabantu noThixo, munye kuphela, nguye lo muntu uJesu weNazaretha. Kwazama ukuma abantu behluleka madoda. Kwake kwaba labaprista bangena besiyathethela, besiyahlabela iminikelo laphana, kodwa madoda iminikelo leyana ayizange isindise umuntu, kayizange ihlanze umuntu izono. Banqatshelwa yikufa ukuthi baphile phakade. Bajuda benza amajuthi bonke bahamba, kodwa isono sasala sibusa empilweni yomuntu. Hayi, asisoze sikhulume ngalabo, asisoze sikhulume ngabantu abadlulayo, asisoze sikhulume ngabantu abafayo, asisoze sikhulume ngabafundisi, asisoze sikhulume ngabo. A khathesi bazalwane, khathesi lizwe lonke, bantu bakithi, isikhathi sokukhuluma ngoJesu weNazaretha. Haleluya. Nguye kuphela okumele akukhulunywe, nguye kuphela okumele ashunyayelwe, nguye kuphela okumele abantu bakhonjwe yena. NjengoMose waphakamisa inyoka ehlane, njalo ilizwe lonke kumele limbheke uJesu. Yes, ujalo uJesu Kristu kumele ashunyayelwe, kumele aphakanyiswe, kumele amiswe, avezwe ebantwini ngelizwi likaThixo. Igama lenkosi malibongwe. Kuvele yena ukuze bonke abakholwa nguye bangabhubhi, babe nokuphila okuphakade. Haleluya. Wachumayela uJesu, wakhuluma, wachaza imbhalo. Haleluya. Oh, yekubunandi baleyo nkulumo lawo. Amadoda athula zwi, basendleleni, uJesu uyakhuluma. Yes, uyakhuluma nabo, ukhuluma ngaye. Haleluya. Asiqhubeke. Verse 28, basondela emzini lapha beya khona, wazenzisa ukudlula. Bamncenga bethi, akuhlale nathi, sekuza kuhlwa, kusentambama. Wangena wahlala nabo. Nampa abantu laba, ngiyakholwa mina inhliziyo yabo zazimnandi ekhuluma indaba zasezulwini ngoMesiya, ngoKristu, ngomsindisi, ngomkhululi. Ngabona inhliziyo zabo zaba mnandi, zathi lo muntu lo, loba sokuhlwile nje, hlala nathi, ungadluli. Lithi iBhayibheli wazenzisa ukudlula, bamncenga bathi, hayi, sokuhlwile, ngena uhlale nathi. Indodana kaThixo, glory to God, waphambuka wangena kulindlu. Lamadoda amvulela umnyango, bamngenisa endlini yabo, bamnika isitulo sokuhlala. Wahlala phansi. Mina ngiyakholwa ukuthi zazilokhu eziqhubeka indaba ngoJesu. Ngiyakholwa ukuthi babefuna ukuzwa some more. Hallelujah. Befuna ukulalela futhi indaba lezi ezikhulunywa ngulumuntu lo. Ukhuluma indaba emnandi, ukhuluma ngoJesu, asuke naye kuMoses khona. Zihlobo ezithandekayo, iBhayibheli leli ligcwele ngoJesu kuphela. Gama lenkosi malibongwe, ngoba satsho laphana sathi uJesu kaqalisa ngeBethlehem. uJesu kaqalisa ngemkhombeni wezinkomo lapha. Hayi, uJesu kaqalisa ezandleni zika Maria laphana. Cha, ekuqaleni wabe ekhona uLizwi, uLizwi wabe enoThixo, yena lo wabe enguThixo khona lekuqaleni. Konke kwenziwa nguye, ngaphandle kwakhe akwenziwanga utho olwenziwayo. Kwabe kukhona ukuphila kuye, ukuphila kwakuyikukhanya kwabantu. Haleluya. Lalela ngikutshele, ngesikhathi esifaneleyo uLizwi waba yinyama, wahlala phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe njengozelo yedwa kaThixo, egcwele umusa nesihawu. uKristu kaThixo lo wayevele khona. Uthi ngale kumazwi ahlakaniphileyo, uJehova wangidala ngaphambi kwezindlela zakhe zonke, ngaphambi kwemisebenzi yakhe yonke. Glory to God. uJesu wayevele khona, uKristu wayevele khona kusukela amandulo khonale. uThixo wadabula amazwe ngaye, eyilizwi likaThixo. Igama lenkosi malibongwe. Nxa wayekhuluma ngembhalo, wayekhuluma ngaye, ezichaza yena. Oh, yeka amazwi amnene aphuma emlonyeni wendodana kaThixo. Amadoda uClopas nomngani wakhe baba lenhlanhla bakithi ukuxoxa noJesu endleleni, kodwa kamahlo akaba avulekanga. Bamnxusa ke, wangena endlini. Ake sizwe ukuphela kwendaba. Verse 29, bamncenga bethi akuhlale nathi, sekuza kuhlwa, kusentambama. Wangena wahlala nabo. Kwathi ehlezi nabo ekudleni, lalela sihlobo sami, wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wabanika. Amehlo abo avuleka, bamazi, wanyamalala kubo. Bakhuluma bathi, izinhliziyo zethu bezingavuthi phakathi kwethu esakhuluma nathi endleleni, esichasisela imibhalo na? Lithi iBhayibheli, besuka ngaleso sikhathi babuyele eJerusalema, bafumana abayishumi nanye nababe nabo behlangene ndawonye. Akuzwisa imanga esilapha, ngumzi wabanikazi. Lamadoda amabili bebe bamnxusile ukuthi ngena, phambuka lapha, sokuhlwile, njengakhathesi sokuhlwile, hlala lapha, sokuntambama. Wahlala umsindisi, wafika wahlala. Hey, uJesu uthobekile, uyazi, ungamnxusa uyabuya. Glory to God. Uthobekile umsindisi, uyakubona sihlobo sami, ungamnxusa namhla so ukuthi angene empilweni yakho, uyabuya, uyavuma. Lamadoda amnxusa la, bamncenga, wavuma. Uyabona, ungahlala nenkosi, ungahamba nenkosi, ingangena endlini yakho, ingangena enhlizweni yakho. uJesu uyavuma, uthobekile yena. Bathe bethi befaka ukudla, befaka isinkwa ethebulini, babona umuntu wemzini lo, indoda yasemzini lo, sithethe indawo lapha, isibusi iphethe intambo lapha ekhaya. Nangu bamba isinkwa yena esihlephula, sekunguye odeka ithebula, sokunguye ophethe intambo lapha ekhaya. Kanti umuntu wemzini bani lo? NguJesu weNazaretha. Haleluya. Wathatha isinkwa, wabonga, wasihlephuna, kwase kusenzeka isimanga, ebanika laba bantu ukuthi badle. Uthe banika isinkwa, haleluya, bathe besidla isinkwa, amehlo abo avuleka bobabili. Bamazi, glory to God, bamazi uJesu. Igama lenkosi malibongwe. Bathe bemazile, bathi baqaqabuba amehlo besithi bha evuleka, uJesu wanyamalala. Bahle basuka khonapho, indaba yokudla yaphelela khonapho, baphuma betshitsha besiya eJerusalema. Lalela, mina ngiyakholwa ukuthi ukuhamba kwabo besiya eMaus kwathatha isikhathi eside too much kulokubuyela kwabo besuka eMaus besiya eJerusalema. Base behamba bephangisa, sebelendaba ezinhle, haleluya, sebekhuluma ngokuthi sibonile inkosi, simaze ngokuqephula izinto zasezulwini. Uzambona uJesu namhla ntambama, ulikholwa nje ilizwi lona leli, uJesu uzambona, uzazibonakalisa kuwe, nawe uzamazi, ngoba ophakathi kwethu nguJesu uqobo. Igama lenkosi malibongwe, haleluya. Namhla ntambama sikhonza noJesu uqobo, ukhona phakathi kwethu. Kodwa uyafuna ukumbona? Kholwa ilizwi lakhe lona leli. Uyafuna amehlo akho avuleke? Thatha ilizwi. Nxa liqetshunwa, nxa lesi sinkwa sokuphila sihletshunwa nguMoya Oyingcwele, dlana, haleluya. Thatha ilizwi, ungangabazi, lithathe linjalo, kholwa linjalo, amehlo akho azavuleka, uzambona uJesu, haleluya. Ungambona, kuyalunga. Lalela ngutshele, awusoze ube lapho eMaus. Ungambona, uzasuka eMaus. Ungambona, uyagijima usiya lapha eJerusalema endaweni yokuhlangana. Uzaphume eMaus, ya, uzasuka kuhlupho lwakho, uzasuka. Zwana ngutshele, namhlanje, namhla ntambama, amehlo akho angavuleka, uzakuphuma lapho stake khona. Uyezwa, sihlobo sami? Thatha ilizwi likaMlimu, dlani isinkwa sokuphila, amehlo akho avuleke. Glory to God. Bagijima babuyele eJerusalema sebelendaba emnandi. Bathi befika khona, bagijimela kubazalwane lapha babebuthene khona abazalwane ngentambama yona leyo, ngesonto ntambama. Lalela verse 33: Besuka ngaleso sikhathi babuyele eJerusalema, bafumana abayishumi nanye nababe nabo behlangene ndawonye. 34 Bethi, "Impela inkosi ivukile, ibonakele kuSimon." Nxa bona besiza le ndaba, uClopas lomngane wakhe labo futhi badibana nabafundi abayi-11 labazalwana bebekhona, bakhuluma indaba efanayo. Glory to God. Bathi, "Ya, impela uJesu uvukile. Lina Clopas belingekho, zwanini, sesizwe some more information eyokuthi ubonakele nakuSimon, ekhona uSimon khona lapha." Oh, hallelujah. Uyazi, lezo zinsuku yayimnandi indaba kaJesu, haleluya. Kumnandi ukukhuluma nokutshela abanye ukuthi uJesu uvukile. Yes, kwakunentokozo enkulu kubazalwane, haleluya. Verse 35: Belanda okwenzekile endleleni nokuthi bamazi ngokuhlephula isinkwa. Base besuka labo Clopas nomngani wakhe, babalandisela okwenzeka endleleni, babatshela ukuthi besizihambela singu2 sisiye eMaus. Uyabona ke, sihamba phakathi komango, kwathutsha umuntu esingamaziyo, wahamba nathi, kanti nguJesu. Bafika, safika ngikhaya, sithe sithi sifaka ukudla ethebulini, wabe bamba isinkwa, wasihlephula, wasinika. Sithe sisidla isinkwa, amehlo avuleka, yena wanyamalala. Lalela ngutshela isimanga esenzakalayo. Lalela ilivesi elilandelayo kuvesi 36: Besakhuluma lezo zindaba, haleluya, uJesu wema phakathi kwabo, wathi kubo, "Ukuthula akube kini." Haleluya, glory to God. Besakhuluma, amen, besakhuluma njengakhathesi sisachumayela kanje, sisakhuluma, uJesu umile phakathi kwethu manje. Uthini? Uthi, "Kuthula makube kini." Haleluya. Nxa wanika abafundi bakhe lalaba abazalwane ukuthula, namhla unika wena, namhla unika mina. Uyezwa, sihlobo sami? Thatha amazwi enkosi, ukuthula kube kuwe, amen. Umlimi uthulisa iziphepho zakho, umlimi uthulisa umsindo osengqondweni yakho, umlimi uthulisa umsindo osenhlizweni yakho, uJesu uthulisa umsindo osempilweni yakho, emulini yakho khona lapho umsindo wona lo uJesu uthulisile. Khathesi uthi yena ukuthula kubekile. Amen. Sokunjalo, sokunjalo njengokutsho kwenkosi, ukuthula akubekile, sokunjalo. Haleluya. Ngiyabonga nami sengilaso isibusiso sona lesi, thatha nawe, kholwa ilizwi likamlimi. uJesu sekhulumile, uJesu sechilo, khangela isibusiso esingaka. Ufika lapha babuthene khona, ukhuluma amazwi amnandi kangaka. Bakithi uqeda inhlupho uJesu, uthi yena ukuthula kubekini. Haleluya. Umsindo osenhlizweni uphelile namhlanje. Lalela ngikutshele, ingxabangxoza ebisempilweni yakho ungazwisisi ukuthi vele izinto zakho zihamba njani, ngalona leli lizwi elithi ukuthula okubekini, sokulungile sihlobo esithandekayo. Kholwa. Umsindo osemsebenzini lapho osebenza khona wena, ingxabano yona leyo lokuxokozela, usuze ungasakwazi ukuthi uyafuneka emsebenzini kumbe kawufuneki. Lalela, haleluya, thatha ilizwi likamlimi, ukuthula kube kini. Sokulungile sihlobo sami, uJesu sekulungisele, no more problem, akusela. Mhlawumbe liyaxabana emulini, lihlezi nje kalikhulumisani, liyaxabana, uzibani kakhulumisa izibani, kule donsi kuyadonselwana ngapha nangapha. Lalela, nansi inkosi yamakhosi, ubususwela ukuthi wenzeni ngemuli yakini engazwisisaniyo. uSathane ethela isiphepho khona lapho, kuxokozela, kuxhwatha phakathi kwenu khona lapho. Haleluya. Amhlophe uJesu uvukile ukuphathela ukuthula, uthi yena ukuthula akube kini. Sokunjalo sihlobo esithandekayo, yenza uameni, umbonga uThixo ngoba sokunjalo, likhulumile ilizwi likaThixo, ukuthula akube kini. Gama lenkosi malibongwe. Haleluya. uJesu kabamchiyanga endleleni, hayi, kabamovertakanga bechitsha. Yena wayengadingi ukuhamba, yena uhamba ngoba ulomzimba womoya. Haleluya. Ulomzimba wasezulwini, awudingi transport, awudingi umnyango, hayi, awudingi iwindi, uyavela kuphela. Haleluya. uJesu uyamangalisa, uvuka elomzimba wasezulwini, kadingi transport, kadingi lutho. Nxa ifuna ukuvela khona uyavela khonapho, lapho khona uyavela. So ungambheka ngelihlo lokukholwa, uzambona uJesu khathesi khona lapho, uzayibona inkosi khona lapho, uzambona umsindisi khona lapho. Kholwa, amehlo akho azavuleka. Thatha ilizwi, dlana isinkwa lesokuphila njengoba sisiqetshunwa kanje, dlana uJesu weNazaretha, uzambona, azavuleka amehlo akho sithandwa sami, uzambona umsindisi. Siyaqhubeka, verse 36. Besakhuluma lezi ndaba, uJesu wema phakathi kwabo wathi kubo, ukuthula kube kini. Kodwa bethuka besaba, bethi babona ithongo. Wathi kubo, nikhathazekeleni na? Kuveleleni izizindlo ezinhlizweni zenu? Bhekani izandla zami nezinyawo zami, yimina uqobo, ngiphatheni nibone, ithongo kalilanyama namathambo njengokuba ningibona nginakho. Sechilo lokho wababonisa izandla nezinyawo. Haleluya. Oh, glory to God. Hey, nansi indaba emangalisayo. NguJesu lo owabotshwa ngolesine, wachaywa ngezamboko, wabethelwa esiphambanweni, wangcwatshwa. Namhla uvukile, uthi yena, nikhathazekelani na? Kuveleleni izizindlo ezinhlizweni zenu na? Bhekani izandla zami nezinyawo zami, yimina uqobo, ngiphatheni nibone, ithongo alinanyama namathambo njengokuba ningibona nginakho. Sechilo lokho wababonisa izandla zabo. Glory to God. Hallelujah. Wababonisa izandla zakhe nezinyawo zakhe. Wabavezela amanxeba lawana, wabatshengisa ukuthi yimina, ningesabe. Glory to God. Wabatshengisa ukuthi yimi kanye lwana obethelwe esiphambanweni. Akukhumbule sihlobo, ubetheliwe, izipikili zangena ezandleni, amanxeba akhona wona lawo wawayekela ngabomo wona lawo ukuthi abe khona, awenyawo akhona amanxeba wawayekela ngabomo ukuthi abe khona, kodwa ebunzini akusela manxeba awameva, emzimbeni akusela midwa yakhe. Uvuke nomzimba wasezulwini. Igama lenkosi malibongwe. Konke sokulungile, uJesu uyaphila. Wababonisa izandla zakhe nezinyawo zakhe. Glory to God. Nawe inkosi namhla izaziveza kuwe, kholwa ilizwi lakhe, dlana lesi sinkwa lesi. Haleluya, igama lenkosi malibongwe. Verse 40, setshilo lokho wababonisa izandla nezinyawo. Bengakukholwa ngokuthokoza, besaba bamangala, wathi kubo, ninokudla lapha na? Bamupha ucezu lwenhlanzi eyosiweyo neqha lezinyosi, wathabatha wadla phambi kwabo. Isimanga, zihlobo ezithandekayo, hayi ke libona umsindisi uvuke ekufeni, unqoba ukufa, unqobile eHades, ulamakhi yakho awukufa neHades ukuphe uwaphethe kanje. Bayibona abafundi bakho ukuthi into enzeka phambi kwabo inkulu kakhulu, ukuthi bayabazi ukuthi nguye sibili. Ngamanxeba akhe bayawabona, ngoba bayawazi ukuthi ayengaphi. Nanso inxebe lesohlangothini lasezinyaweni, nguye sibili. Belokhu belokwesaba, bethuthumela, wasesithi kibo, lilokudla na? Ake lizwe madoda, khangelani isimanga esenzekayo eJerusalema. Haleluya. Bengakukholwa ukuthokoza, besamangala, uyakuzwa, besamangala, wasesithi, ninokudla lapha na? Wamupha ucezu lwezinhlanzi eyosiweyo neqhala lezinyosi, wathabatha wadla phambi kwabo. Zihlobo zami, abafundi, abazalwane babukela inkosi sidla. Ho, yeke into eyenzeka lapho madoda, kuyamangalisa. Abantu babona inkosi yabamba inhlanzi yayifaka emlonyeni, ndoda, wayihlafuna, wayihlafuna, seyifanele ukuginywa, babone uqoqoqo luhamba sithi gwiri, yaginya inhlanzi. uJesu Kristu weNazaretha uvukile, haleluya. Nangudla inhlanzi. Uyafuna ukubona ukuthi nguye impela uJesu lwesimshumayelayo? Bisuhlupho lwakho uyaludla uJesu manje, so kathazo yakho iyaphela du, ubona ukuthi ya ubuhlezi lapho ulalele ilizwi likaJesu lichunyayelwa, ukhona phakathi kwethu. Bisi problem yakho iyadliwa yonke iphele du, uhlupho lwakho luyaphela namhla. Then you will know that it is Jesus. Hallelujah. Uzakwazi ukuthi nguJesu. Igama lenkosi malibongwe. Uyakhumbula induku kaMose? Uyakhumbula induku kaMose phambi kukaFaro laphana? Bayiphosela phansi, yaphenduka inyoka. Inyanga zenza njalo, yaziginya zonke, zaphela zonke du, yona yasala lokhu injalo. Yabuya yabanjwa futhi yaba induku. Aziphumanga inyoka lezana, zathi zaphela. Baba, lalela, nawe uyafuna ukubona ukuthi uhlezi phambi kukaJesu, letha uhlupho lwakho kuye, phosela uhlupho lwakho kuye khathesi, phosela into ekukhathazayo kuye. You will know that it is Jesus of Nazareth. Uzakwazi ukuthi nguJesu weNazareth. Uhlupho lwakho soluphelile, uzavuleka amehlo, uzakwazi, isihlobo esithandekayo, ukuthi ohoho, nguJesu lo oshunyayelwa lapha ntambama. Haleluya. Kuyini okukuhluphayo? Phosela kuJesu, kuyaphela ukuthi du, kuyahamba konke nya. Isimanga esimangalisayo, igama lenkosi malibongwe. Verse 44, ake sizwe ukuthi kwahamba njani lapha. Verse 44, wathi kubo ke, seginyile inhlanzi leyana. Sedle wasutha, inhlanzi siphelile. Abantu lokho bebhekele kuye bemangala. Uthini wena? Indoda ivele kufeni le. Indoda yasezulwini ivele kufeni, ilomzimba wasezulwini. Igama lenkosi malibongwe. Abantu benyama kabamzwisisi, kabakholwa, bayesaba, bayathuthumela, bayajabula, abasakwazi ukuthi benzeni, sebephonga kuba stuck nje khona lapho phakathi kwenjabulo. Kodwa ke lalela sihlobo sami, nguye impela. Hallelujah, glory to God. Wathi kubo, yilawa amazwi engawakhuluma kini ngisenani, ukuthi ngakugcwaliseka konke okulotshwe ngami emthethweni kaMose nakubaprofeti nasezihlabelelweni. Khona wavula izinhliziyo zabo ukuba baqonde imibhalo. Haleluya. Wabenzela into esabekayo, esebatshelile ukuthi yes, ngilikhumbuza izintshumayelo. Yikho ngangikutsho khona ukuthi kwakumele kugcwaliseke okwatshiwa ngoMoses nabaprofeti nasezihlabelelweni zikaDavida, kumele kugcwaliseke. Haleluya. Wasesenza into emangalisayo uJesu. Verse 45, khona wavula izinhliziyo zabo ukuba baqonde imibhalo. Haleluya. Labo bantu baba nenhlanhla, umsindisi wavula inhliziyo zabo. Namhla ntambama uThixo makasivule inhliziyo, sihlobo zami, siqonde imibhalo. Haleluya. uThixo angakhuluma sikholwe, yes, siqonde imibhalo. uThixo makasibusise ntambama sonke, asivule inhliziyo siqonde imibhalo. Amen. Siqonde imibhalo, sizwisise imibhalo, amehlo enhliziyo avulwe. Yebo, uThixo asinike indlebe yokuzwa lokho umoya akutshoyo emabandleni. Igama lenkosi malibongwe. Wathi kubo, verse 46, kunjalo kulotshiwe, kunjalo ngayehlupheka uKristu abuye avuke ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa izono ezweni lonke, kuqalwe eJerusalema. Nina ningobufakazi balezi zinto. Haleluya. Uyakuzwa lokho kumangalisayo? Ukhuluma amazwi ayinqaba uJesu. Uthi yena kunjalo kulotshiwe lokho okwenzekileyo, lokho ukuthi njalo ngayehlupheka uKristu abuye avuke ngosuku lwesithathu. Esevukile ke bese kusenziwa umsebenzi, ngoba ulande umsebenzi. Ngemva kokuvuka kwakhe kumele kwenziwe into ebhalwe ku verse 47. Nanku umsebenzi wakhona: kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa izono ezizweni zonke, kuqala eJerusalema. Amen. Kushunyayelwe ngegama lakhe. Uyakuzwa khonokho? Akushunyayelwa ngegama lechurch, akushunyayelwa ngegama lokufundiswa okuthile, kushunyayelwa ngegama likaJesu ukuphenduka nokuthethelelwa izono, kuqala eJerusalema. Sihlobo esithandekayo, ngumsebenzi okumele wenziwe, ngumsebenzi esiwenzayo khathesi wonalo wokushumayela ezizweni zonke ukuphenduka nokuthethelelwa izono. Uyakuzwa sihlobo sami? Akuthethelelwa ungakaphenduki. Hayi, kuqalwa ngokuphenduka, kuqalwa ngokwekela izono uphose phansi. Kumele ube lesinqumo enhlizweni yakho sokuthi angisafuni isono. Nxa uphenduka, lalela ke, nxa uphenduka uchiya konke phansi, izono uyaziyekela, utshwala uyayekela, imbanjo uyayekela, amanga uyayekela, nenkani uyachiya, nolaka ufaka phansi, nenzondo uyekela phansi, nobutshwala uyayekela, wekele lobuthakathi, wekele lokuloya, lobunyanga ufake phansi, lobusangoma ufake phansi, lokubhula ufake phansi, lokujayiva ufake phansi. Xa usufuna ukukhonza umlimi, umlimi kahlanganiswa, Thixo kavoxwa. Ubumnyama nokukhanya akuhambisani. Kumele uyekele imisebenzi yobumnyama yonke. Ngakho ke nxa usuphenduka uchiya zonke izinto lezi, uyekela sibili ngamandla akho, ngoba okwenzileyo nguwe, sihlobo esithandekayo, nguwowenileyo, nguwophambukileyo, nguwolahlekileyo, nguwade usenza izono, omele aphenduke nguwe. Ungaphenduka uchibilike ezonweni njengokutsho kombhalo uthi phendukani ngalokhu niguquke. Ungaphenduka kumele uguquke. Yes, there must be a change. Kumele kube nomahluko. Umuntu ophendukileyo wehlukene lo muntu ongaphendukanga. Akulunganga ukuthi umuntu athi ngiphendukile, yena sitsho ukuthi uhambe echechi. Ayisikho kuphenduka ukuya echechi, ayisikho kuphenduka ukuyajoyina isonto, ayisikho kuphenduka ukugqoka iuniform yechechi, ayisikho kuphenduka ukubhabhatizwa. No, ukuphenduka kuyekela izono, uchiye phansi isono, usiyekele sikhona, uyekele phansi, uchiye utshwala, iphawa zivuliwe, uyekele sona. Lalela ngikutshele, imbanje fresh uyilime engadini yakho, kodwa isiphuno uyilahle ngenxa kaKristu. Uphenduke ulahle lama girlfriend labo small house, uphenduke ulahle sugar daddy bonke, yekela ngoba ufuna ukuphenduka. Xa usuphenduka, ukuphenduka kungumsebenzi, yikuxabana totally lombuso kaSathane, yikudabula izinto zakhona zonke, ubhidlize konke. Uyabona, nxa uphenduka uyabusa ucaphukile ngokucaphuka kwasezulwini, ucaphukela isono. Yes, ophendukayo kaphenduka imbijana mbijana. No, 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 no. Ukuphenduka kunjengokucaphuka. Bakuqala khathesi, unxaphe khathesi, kuchaya izibhakela lapha manje, so abantu baphuma igazi, kuvuze kwele sokudabuka amasheti lamabhatshi ngenxa yokuthi ucaphuke khonapho. Lokuphenduka kunjalo, yikucaphukela isono, khala uSathane, ukhahlele yonke into yakho, uphuma uhambe ezweni likaSathane, ungabuye buye buyele futhi. Ukuphenduka kuserious. Ukuphenduka yisinyathelo sakuqala nxa usufuna ukukhonza umlimi. Ophendukayo kasikizi, ophendukayo uyenza, ophendukayo kala plani, ophendukayo uyalahla, uyafohla. Uzwile brother? Uzwile njaha lakithi? Ophendukayo kakula plani yokuphenduka, phenduka kuphela. Nxa uphenduka yikuzonda okungcwele, yikuzonda, ucaphukela isono, usilwa lo Sathane, udabula amachain akhe, udabula imizivumelwano lo Sathane. Lalela ngikutshele sihlobo sami, uyabona umuntu ophendukayo uphuma njengomuntu koSathane, uphuma koSathane njengomuntu ophuma endlini echayo. Akula plan yokuphuma endlini echayo, ayikho. Nxa uphuma endlini yetshani, nxa kusithi uphume ngewindi, uyalishaya livuleke. Nxa uphuma ngophahla, yes, baza kubona ususeqa kuphela. Nxa kusithi umduli ushaye ngekhanda, uzenza njalo. Okufunayo ukuphuma kuphela. Nxa uphenduka, thuza kuphela. Haleluya! Fohla, ungavalelisi koSathane, phuma ngegama likaJesu. Phenduka, lahla imisebenzi emibi, yekela uSathane, phuma ngegama likaJesu weNazaretha, uyekela uSathane, phume koSathane, baleka lempilo yakho. Sathane uza kubamba kusesihogweni, uyelahle esihogweni esilungiselwa uSathane nezingilosi zakhe. Nawe muntu kamlimu ususiyalibuya ngoba uyala ukuphenduka. Hayi, ungenzi njalo ndoda, ungabe ligwala. Yima isibindi, uJesu uyakubiza. Ungabe ligwala lokwesaba ukuphenduka, lokufaka ama reasons, usithi ngizabona mphayimbayi, ngizabona kusasa, ngizabona ngomnyaka ozayo. Owakutshela ukuthi uzabuphila mbani? Umhlaba suphelile lo. Phenduka ndoda, phenduka mama, isikhathi sokuphenduka lesi. uJesu uvukile kwabafileyo, evukela ukuthi kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono. Ophendukayo ufike kuthethelelweni. Ophendukayo ngenhliziyo yonke, uThixo uyambona ephenduka, exabana noSathane, efulathela ilizwe, efulathela ubumnyama, aphume baleka. Yes. Aphume egijima koSathane, yebo, ahlaba umkhosi egijima esiye eCalvary esithi, "Jesu, ndodana kaDavida, ngihawukele." Memeza njengoBartimeyo wakhala, wezwiwa nguJesu, uJesu wema. Haleluya! Nawe angakubona usiza, uza kuma. UJesu weNazaretha uza kumelela, uza kuthalaza, uza kubheka. Haleluya! Nxa usiza kuye, uza kubona. Nxa uziphenduka, uza kubona. Nxa usiza ngenhliziyo yonke, ngokuzithobisa konke, ngokuzinikela konke, uza kubona. Nxa ubaleka sowusiya eCalvary, glory to God, uza kuhlangabeza uJesu weNazaretha. Yes, nxa uwele enyaweni zakhe, nxa ufika ezandleni zomusa, haleluya, glory to God, uzawela ezandleni zomusa, ezandleni ezikuthandayo, ezivele zikulindele khathesi. So igama lenkosi malibongwe. Uzathi nxa ufika kuJesu, uwele enyaweni zakhe, athi, "Uthanda ukuba ngikwenzeleni na?" Uphendule uthi, "Nkosi, ngithanda ukuba uthethelele izono zami." Haleluya, glory to God. Abakhuluma lo Jesu ebabuzile ukuthi uthanda ukuthi ngekwenzeleni na, baphendulwa nguJesu, wathi yena, "Akube kuwe njengokukholwa kwakho." Haleluya! Nawe, the moment uJesu ufika enyaweni zakhe, ukhala kuye, angathi, "Wena uthanda ukuthi ngikwenzeleni na?" Umtshele uthi, "Nkosi, ngithanda ukuba izono zami zithethelelwe." Lalela ngikutshele, sithandwa sami, uzakhuluma umsindisi, akhuluma amazwi amnandi, athi yena, "Mntanami, jabula, izono zakho sezithethelelwe." Yes, uza kunika intethelelo, uza kunika intethelelo yezono. Haleluya! Kugcwaliseke umbhalo okuthi kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa izono. Ye, izono ziyathethelelwa umuntu angaphenduka. Kazithethelelwa ngekhathikizim, azithethelelwa ngobhaphathizo, zithethelelwa ngokukholwa igazi likaJesu weNazaretha. Nxa ufika emthonjeni waseGolgotha, nxa ufika egazini likaJesu, ziphose khona, uhlanzwe izono. Haleluya, haleluya! Ungaziphosela, ziyahlanzwa. Ungaziphosela, ziyageziswa izono zonke, ube mhlophe. Haleluya, haleluya! Inkosi izakubusisa namhlanje ntambama. Uma uphenduka ngenhliziyo yonke, uyafumana ukuthethelelwa. Haleluya! UJesu ufuna ukukubona uphenduka kathesi. Lalela ngutshele, uzimisele, ngoba uvukile kwabafileyo. Uvukele lokhu, sithandwa sami. Kavukelanga ukuba i-display kuphela, hayi. Kavukelanga ukuvakatshela abafundi bakhe kuphela, cha. Kulomsebenzi okumele wenziwe emhlabeni, ukutshumayela ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa izono. Haleluya! Namhla ntambama, phenduka wena ungakaphenduki, uyathethelela izono namhla. Uyazi ngikutshele, kutshunyayelwa intando kaThixo khona la khathesi, kutshunyayelwa isenta yenhliziyo kamlimi. Nxa sikhuluma so ngokuphenduka nokuthethelelwa izono, sikhuluma nge-right purpose yokuza kukaJesu la. Sikhuluma sibili injongo yokuza kukaJesu. Utshilo ezwini lakhe, ukhulumile, uthi kutshunyayelwe, haleluya, ngokuphenduka nokuthethelelwa izono. Manje nxa sikhuluma ngakho so, layo le interest uJesu endabeni le. Yikho namhla uzasindisa bonke abakholwayo. Abaphendukayo bayasindiswa, ovumayo uyathethelelwa, ogijimayo uyabuya athethelelwe. UJesu nomsi uyahawukela. Futhi isikhathi sephasika, izinto zizenzakalela zodwa. Ukholwa usindiswe ukhona lapho. UJesu uyakusindisa uhlezi endlini khonapho. UJesu uyakufinyelela khona lapho. Awudingi kuba se-church, hayi. Awudingi kuba phambi kwamfundisi, cha. Kumele wena ufike kuJesu. Yekela abafundisi, yekela i-church. Namhla mfice khona lapho, khonapha endlini yakho, khonapha emoteni yakho, khonapho ohlezi khona, khonapho ome khona, khonapho lizwa khona ilizwi leli. Phenduka, funa ubuso bakhe khathesi. Liyadibana khathesi. Lalela, sihlobo sami, kalandaba ukuthi wenzeni, izono zakho ukuthi zinganani, kalandaba. Lalela ukuthi uthini Isaiah. Haleluya! Nanti ivesi ngikuncedise ufike lamhla kuJesu weNazaretha. Isaiah chapter 1. Haleluya, ngoba konke sekulungile. Ufile uJesu, wambethela, wafa, bamngcwaba, namhla uvukile ukuthi kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa izono. Lalela ke wena oyisoni, uthi uJesu kuverse 18, yizani ke masiqondisane sodwa. Haleluya, utsho uJehova, nokho izono zenu zibomvu, ziyakuba mhlophe njengongqoqwane, nokho zibomvu thebu, ziyakuba njengoboya bezikhabu. Haleluya, uma niyavuma nilalele, niyakudla okuhle kwezwe. Uyakuzwa lokho? Kodwa uma niyala nihlubuke, niyakuqedwa inkemba, ngokuba umlomo kaJehova ukutshilo. Lalela sihlobo sami, nantu umemo luvela kuJesu. Ake ngikuphindele futhi, uthi yena kuverse 18, yizani ke khathesi, so khona lapha khathesi, uthi yiza masiqondisane sodwa. Lo ngu2 indaba yakho lo Jesu, indaba iphakathi kwakho nomsindisi, indaba iphakathi kwakho lokhululayo, indaba iphakathi kwakho lomthetheleli, lo umpristi omkhulu ongumpristi kuze kube phakade ngokuma kwaMelchizedeki. Indaba iphakathi kwakho lawe lobabili, khulumisanani, yitsho wena ukuba uthethelelwe. Uthi uJesu, yizani ke masiqondisane, utsho uJehova, nokho izono zenu zibomvu, uyezwa, ziya kuba mhlophe njengongqoqwane, nokho zibomvu thebu, ziya kuba njengoboya bezikhabo. Akuzwe sihlobo sami, uyezwa amazwi la abala ukuthi loba izono zakho ziyini, zinganani, noma udla abantu, lalela ngujele, noma ugebha amangcwaba, uthufukula imizimba yabantu udle, noma uyisona esibi njalo, kodwa nxa uphenduka kuphela, lalela bru wami, ngizwana ngutshele, nxa uphenduka kuphela khathesi so uzabona isimanga, uJesu uyakuthethelela namhla. So lalela nkazana, noma ukhipha isisu, isisesebuhlungu isisu, useselobuhlungu bakhona, kodwa nxa uvuma uphenduka ufulathela konke khathesi, so loba usavuza igazi, as long as ungaphenduka ubuye kuJesu weNazaretha, uyakuthethelela, noma zibomvu noma zinjani, nxa uvuma kuphela uyakuthethelela uJesu. Lalela sithandwa sami, lalela sihlobo sami, ngumsakamlimi wonalo, luthando lukaThixo lona lolo, ufuna ubani lobani inqobo uvuma ukuphenduka. Yes, uvukele lokhu uJesu, ufile wavuka ukwenzela ukuthi kushunyayelwe ezizweni zonke, ebantwini bonke, kumajaha nezintombi, obaba nabomama, ogogo nabokhulu, kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka nokuthethelelwa izono. Namhla ntambama uthi woza sikhulumisane. uJesu omoneleyo ukunika ichance enhle, so do something, my brother, do something, mfana kithi, yenza olunye ulutho, ntombi. UThixo uthi buya likhulumisane. Ha, khangela inhlanhla engaka sihlobo sami, ungadeli umusa lo, ungaflatheli lokhu, ungadeli ukuncenga kwamoya kamlimo. UThixo uthi izama siqondisane. Glory to God. Uthi woza likhulumisane. Hawu bakithi, khangela ithuba leli, ungaliyekeli lidlule sihlobo sami, ungayekeli usuku lwanamhla ludlule, ungalali ungazalwanga kutsha. Nanti ithuba brother, engxenye usozula ithole futhi elokuzwa uThixo omoneleyo onamandla okukufaka esihogweni, kodwa athi yena buya sikhulumisane. Hawu sihlobo esithandekayo, khangela umuso ongaka, akwenza ulutho namhla, yenza ulutho namhla, yenza ulutho, yenza ulutho namhla, akwenza into epheleleyo. Yes, bopha kanye enhlizweni, khalala uSathane. Khangela izulu livulekile, khangela umnyango wezulwini, khanga uvulekile, khanga sihlobo sami, khangela umnyango wosindiso uvulekile, umelele wena, so uzazihlalela khonapho. Ayi, ngiyakuncenga ngegama likaJesu, akwenza ulutho, wenza ulutho ngomphefumulo wakho. Phenduka, phenduka, ngoba yumsebenzi uJesu awufeleyo waphinda wavuka ukuze kushunyayelwe ngegama lakhe ukuphenduka. Nokuthethelelwa izono ezizweni zonke. I don't care what church you belong to, I don't care what race you belong to, I don't care what nation you belong to, as long as uJesu angakhuluma ngathi phenduka, uza kuthethelela. It doesn't matter your nationality, it doesn't matter your kindred, it doesn't matter what tongue you speak, it doesn't matter, but as long as you repent from your sins tonight, your sins are going to be forgiven by Jesus Christ of Nazareth, not by a bishop of some kind, not by an archbishop of a certain church, no, not by some preacher, not by some man of God, but you will be forgiven. Hallelujah. Yes, your sins will be forgiven by Jesus Christ of Nazareth. The same Jesus who forgave that robber on the cross will wash your sins today. The same Jesus who spoke to that woman and said, "Simon, yes, have many sins have been forgiven." He will forgive you. Glory to God. The same Jesus who spoke to that adulterous woman who was caught in the act and brought to Jesus, he told her, "Go and sin no more." Listen, he will say those words to you tonight. And when he forgives you, he will give you power to become a child of God. And you will go and sin no more. Hallelujah. Because whosoever is born of God does not commit sin. Ozelwe nguThixo akenzi ukona. Konke okuzelwe nguThixo kuyanqoba izwe. La uzanqoba. Lalela ngikutshele, awusoze uphila impilo yamaplani yokuthi manje isono nizasithini, nizalalela, uzaphiwa amandla okunqoba. Nanti ithuba ke. Umnyango uvulekile, izulu livulekile kukhathesi, so akekho nesinye isikhathi. Isona lesi namhla, uyasindiswa, phenduka. Namhla uyathethelelwa, uJesu kulindele, uthela ikhulumisana. So khathesi sifuna ukuchiya isikhathi sonke lesi sikunike wena nomsindisi, likhulumisane ngendaba yakho, likhulumisane ngezono zakho, lithethelelane, libuyisane. Glory to God. Yes. Be you reconciled to Jesus. Be ye reconciled to God. UJesu uyakunxusela ekuphendukeni. UJesu ukubizela enhlanhleni, ukubizela ekuphileni okuphakade. Hallelujah. Ithuba leli sichiyela wena nomsindisi, silisebenzisa ithuba leli, ungazisoli selidlulile. Nanti ithuba lokukhuluma nomsindisi, nanti ithuba lokuthethelelwa izono, nanti ithuba lokulungiselana lo Jesu uthi woza sikhulumisana. Glory to God. Uma uvuma, uyathethelelwa namhla. Inkosi mayikubusise. Thixo wami, nampa abantu bakho Baba, bazwile Jesu, bebelalele Nkosi, bazwile li chance naleli thuba opha izoni ukuba lize likhulumisane. Oh Nkosi yami, nansi indoda Baba, nangumama, nanti ijaha Thixo wami, nansi lentombi, khangela ukhulu lo, khangela lo gogo lo Baba, bayafisa Nkosi ukuthi ukhulume nabo. Yebo, hlangana nabo emthandazweni Thixo wami, usebenza umsebenzi opheleleyo, uzale kutsha namhla ntambama, uthethelela izono, ususa amacala Baba. Thixo wami, ubuyisane nabantu bakho. Haleluya. Yibo labo abafelayo Msindisi, yibo laba Thixo walenga emnqamlezweni ngabo. Jesu, ngiyabonga, ngiyakholwa Thixo ukuthi kwenziwe ngegama lika Jesu. Sebenza ke Baba, sebenza Msindisi, ngakwenziwe konke, igama lakho libongwe kuze kube phakade. Amen. Nanti ithuba ke, fike enkosini uJesu. Haleluya. Sithandazeni sonke.